Signor, scusate, la signora vuole l'orologio che si è scordato dint' 'o mobile là. E 'a signora si è scurdata che m'ha perso 'a chiave e ce 'o falegname pe l'arapì. Come, come, mi sto sentendo. Arri, ma tu che dici, Gustavo? Ma come? Sono qui qua e c'è bisogno di un masteraccio. Lasciamo stare, Ah, veda, non si fammi fa. No. Io ti faccio prendere a quando la vuoi. Questo è proprio Guarda qua, va, eh, oh. E tu? Ma guardate, Vedi? Ecco servito. Oh, che ha combinato! Sì, sì. Vieni a qua, come ti chiami? Rosina! In abbondanza, te, simpatico, ciaciona. Uè, lascialo! La mano sta fare mezzo vecchi, ma volevo fare le lasci!